Asikakin siya kanya manapanagya at kakabsa tayo at kanta tayo hidiri tayo imbake nayati apo tayo napuno na lintegi ni amin na tao at kakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat itultuloy tayo, ti panagnobnobena tayo, para ti panangrambak tayo. Ti piyesta, ti panagabindisyon, panagakonsagrar da ti asimbaan, simbolo ti pamati, ngam ti ad-adda nga pagkakitaan, ti puso tayo, nga addaan pamati. Agkamatalik tayo ken kuana. Tapno nga rod may karita yung makirano diti na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tanging mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managaya. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika si tutugaw ti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, sika ti pagtaudan ti amin nga imbag, ipaay mo kada kaasi tapaltiingan na kami, tapno dagiti nalinteg ti pampanunutan mi, kat babaen ta panangiturong mo, isudamet laeng ti aramiden mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipag-arikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ting maibasa na adaw iti umuna a libro dagiti ar-ari. Inumong ni Ahab dagiti amin nga Israelita, ken dagiti profeta ni Baal iji bantay Carmel. Imasideg ni Elias kadagiti tattao ken kinunana. Kasanupay kabayag nga ikatentayo ti panagduadwayo. No ti Apo ti Diyos agdaydayaw kayo ken kuana. Ngem no ni Baal ti Diyos agdaydayaw kayo ken kuana. Ngem awan tinasao dagiti tattao. Ket kinuna ni Elias, si Shak laengen, tinabati a profeta ti Apo, ngem adda 450 a profeta ni Baal. Mangyeg kayo iti 2 a toro a baka. Alaen da ti maysa, patayen da sadarangrangkayen, ket iparabaw dati kayo a pagsumrod. Ngem di da pasgedan. Kastamet ti aramidek iti sabali a baka. Kalpasan na, bayan yung agkararag dagiti profeta ni Baal iti didyosenda ket agkararag gakmet iti Apo. Timangyeg iti apoy akas sungbat na iti kararag isu ti Diyos. Kalpasan na, kinuna ni Elias kadagiti profeta ni Baal. Yan tangay taado kayo, mangala kayo ti baka, ket da kayo iti muna amang idaton. Agkararag kayo ti Diyosyo, ngem diyo pasgedan ti kayo. Inala dati baka anayeg kadakwada. Insagana da, ket nagkararagdak, ken ni Baal, agingga iti tenga ti aldaw. Impukkaw da, ipangag na kami Baal, ket nagsasala da iti lawlaw iti altar, abinangon da. Ngem awan ti sungbat a nauray da. Iti tenga ti aldaw, rinugyan ni Elias tinangrabrabak kadakwada. Ipigsayo ti agkararag, maysa a Diyos ni Baal. Nalabit nga agar-arapaap wenno napan imigid, wenno napan nagbiyahe.
Wenno nalabit amat maturog, ket masapul ariingen yo. Ngarod, impigsa dagiti propeta, tinagkararag. Sinugsugat da dagiti bagida, iti imuko ken daga. Kas mayanurot, iti ugali da, agingga na nagsayasay, ti darada. Nagaarimbangaw, ket nagsao sa uda akasda, kasda laagam amangaw agingga, iti malem. Ngem awan ti sungbat anauray da. Awan ti pakakitaan, ti panakipangagda. Kinuna ni Elias kadagiti tattao, umasideg kayo kanyak, ket imasideg da kenkwana. Rinugyan na at tinarimaan, tinarba nga altar ti Apo. Nangalat iti 10 ket 2 a bato. Maysa ti agpaay iti tunggal tribo dagiti kapututan ni Jacob. Ti tao pananaganan ti Apo iti Israel. Dagitoy a bato ti inaramat na, iti panangbangon na manen iti altar a pagdaydayawan iti Apo. Nangkali iti kanal iti aglikmot ti altar. Aglaon daytoy a kanal iti dandani 4 a galon a danum. Kalpasan na, inkabil na dagiti kayo iti altar. Rinangrangkay na iti baka ket imparabaw na kadagiti kayo. Kinunana, punwen yu iti 4 a karamba ti danum ket ibuyat yu iti daton ken iti kayo. Nagtungpal da ket kinunana, pidwaen yun, ket nagtungpal da. Maminsan pay kinunana, ket nagtungpal da. Nagayos ti danom iti idaglikmot ti altar, agingga anapno iti kanal. Ididumteng ti oras a panagidaton iti malem, imasideg ni Propeta Elias iti altar ket inkararag na. O Apo a Diyos, da Abraham, Isaac ken Jacob, ipaneknek mo itan asika ti Diyos ti Israel. Wen, iparangarag mo asyak ti adipen mo, ket inaramid ko amin dagitoy akas imbilin mo. Sungbatan nak, o Apo, sungbatan nak tapno maamuan dagiti tattao asika. Apo, ti Diyos, amang ipamuspusan iti panagsublida ken ka. Nangitinag ti Apo ti apoy, ket nauram anamimpinsan ti daton. Dagiti kayo ken dagiti bato. Nakset ti daga, ket namagaan ti kanal ti lawlaw ti altar. Idi makita daytoy dagiti tattao, nagpakleb da, ket impukkaw da. Ti Apo ti Diyos, ti laeng Apo ti Diyos, ti sao ti Apo. Yang kayo. Sa lakniban nak, o Diyos, tasika ti pagkamangak. Sa lakniban nak, o Diyos, tasika ti pagkamangak. Kunak iti Apo, sika ti Apo. Nagapuken ka ti amin anaimbag nga ada kanyak. Sa lakliban na po Diyos, tasika ti pagkamang. Dagiti agkamang kadagiti sabali a Diyosen, paadwen dalaeng ti parikot da. Jakto kumuyog kadagiti panangidaton da. Jakto agdaydayaw kadagiti Diyosen da. Sa lakliban na po Diyos, tasika ti pagkamang. Sikalaeng o Apo ti ada kanyak, ket ited mo amin ti kasapulak. Ada ti biag ko kadagiti imam, kanayon asila lagipak iti Apo. Asideg kanyak ket awan ti pakan-anwak. Sa lakliban na po Diyos, tasika ti pagkamang. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag. Ti kaaddam kanyak, punwen nak ti ragsak. Ket ti tulong mo, mangted iti agnanayon arag-o. Sa lakliban na po Diyos, tasika ti pagkamang. Agsaul ka ako, dumdumgit ti adipen mo,
ket tiyang nadayon na biya. Alleluia, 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 Alleluia. Agdaken ka dagiti sawa makaited tiyag nanayon na biya. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria to me, Pai, ken kawapo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Diyo ipagarup nga umay kuwaswasen tilintag ni Moises ken dagiti panursuro dagiti propeta. Jak imay tapno waswasik ida. Jak imay tapno waswasik dagitoy no di ket ipakitak ti pudno aka ipapananda. Laglagi penyo abayat ti panagpaot ti langit ken daga. Dinto mapukaw ti uray may sa atulnek wenno kabasitan apasit ti linteg. No di ket agpaot to aginggay ti panungpalan ti lubong. Isot gapuna at imang salungasing ti kababasitan kadagiti bilbilin ken mangisungsong kadagiti dadduma at tao tapno agsalungasing damet. Isunto ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ngem ti siya sino man nga agtungpal iti linteg amang isuro pay kadagiti sabali tapno agtungpal damet. Isunto tinatanok iti pagarian ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti me, Pai, ken kaw Kristo. Nembagarabi tayo amin Apo. Into no 15 duang aldaw laengan 12, 13, 14. Rambakan tayo ton day di na isang sangayan nga pan nakaididikar day ito nga simbaan nga uray pandemic pay laeng nakakaskas daaw nga pan nakabendisyon day ito nga simbaan ado ti kimontra nga napalubusan latamet ado dagiti hang immanamong gapot ECQ kung kunada ngam kasi na po Diyos napalubusan lata ketalon ton atawan 2021 may ikatlon atawan dahita nga napalabas kananipod day di pan nakabendisyon na dahito nga simbaan hantay mat nga makunaa nga awan ti nagbaliwan ti pamati wenno dagiti tattao tauray kadagitay adad ta south nga umay ditoy nga pagadalan ammuda metten uray nohan nga gapo kada tayo madamdamag damit. Ito nga nasaya at nga simbaan. Gat ado dagiti nga presyar, adala tamo dagiti insecure nga hanga mangayat. Takas di mo ti tao. No adda umangat, adda mo masaktan. Pilipino lati kasjay niya, aday tay no adda umangat, adda masaksaktan, adda masasair tiri nana. Kaado tinapagustuhan iti nga simbaan. Adulat tamo dagitay sabali ti pampanunot na niya, sabali lat tamo. Anyway, kasta nga talaga, dahito nga rin simbaan tayo, ti simbaan tayo ko composed of saints and sinners. Dahito di ayatan tayo nga simbaan ka nagtitipunan dagiti tattao nga managbasol kada saan. Adda mo dagiti ti panangipagarup daga putakas ti simbaanan ka kukwadan lamangdan. Adda nga rin nagbali di puso na awammet. Awan lata hangag mga anya nagananhaan nga agbaliw. Kada diyan mati pagpaganit gatay nanipod pay imayak dito manipod pay di ko na tayo nga agsisa tayon. Pagbalinan tayo nga simbaan sa nga karubaan dagiti panagkakaaruba tayo. Diyan mati napateg. Dagiti us-usto nga meaning nati simbaan. Dayto nga simbaan structure la dayto yun makatulong. Dagiti ladawan pagarup da pa di kaparyaan no natakaw tay ladawan. Napandain na dagiti bulto datahan nga nasayat pan nakaaramid na ay medyo nakarurod jay may nga tumultulong di pan nakaaramid na tanagngingin na singiren da kadi da masaya atin pandain nala hamon na puutan dati para bantay ay makolapsen ti buteng na natawam mo nagtataray mo dagita bulton kaya napadda sinimpa kada dagita ko maladawan. No makakita ka tiladawan, no makitam tiladawan ta santo,
Isurot mo di ba nagbiag mo, matukay ka ijay napas, ijay biag na, isumang tulong kanya magsanto. Ada tatradawan na idekat ijay original. Di nagparang niya po Santa Maria, jay tilmaniwan jay ko. Kanukit kita, isu kumaat mang tulong kanya tayo ngagsansanto. Ngam no daduma baliktad ngamin dyan pamati tayo. Imbes nga umang-angat ko mata puminpintas ka, the more you get closer to the Lord, kiti iwan ti simbaan ka, haang mga umas asidagkin ni Apo Diyos, ngumangato mo, DJ pride mo, anya ka nga tao. Mistake DJ ti spirit of the law nga kunada. Ti spirit, akala ko maliti, wag nubnubena tayo. Nagmayat at nubnubena, nagmayat ibagbaga niya yung nubnubinaan tayo, kasto ti simbaan, impatakder da, ti apostoles, aging gana nga na buo, dahil nga simbaan, nakaraman tayo dito, nagmayat ti ibagbaga tayo, ngam anya ti espiritu na nga minday ibagbaga tayo, nukas ano ka nga umasidag, kin mangipatag dayta kinasimbaan mo. Nukas ano nga umunag di pamatim, ka maikat dayta kinatangsit mo, maikat dayta kinamanaging bubukod mo, tumulong ka kinikabsat mo, ngamtay ko na akon ulitek, katlaman di bagak di kasilagan di rabiin, ti mo pampanunutan nyo nga simbaan, kakikita tayo na dabunyag, kasarkin punpon. Awang bibibiyang mo, ito simbaan mo, nonsense. Kuna tayo, agsisisa tayo, agigimong tayo, anya ti kuna tayo, nagbayat nga panunutin, structure la dayta sisa, nga mahaan nga, dayta ti usto nga sisa, ti simbaan sa nga karubaan, nukas ano ka nga maki kaaruba, kas ano ka nga agayat, ikam ti na espirituan, ited mo ni Apo Diyos iti kaarubam, dahil ti usto nga espiritu na, it's not the name, it's not the number. Nagmayat kanya, may imadusisa, may imadugarod. Ada panangisakit ijay si isa. Ada panang tulong mo ijay ka arubam no nagkapsot. Uno sa kala umay no sakramental laan, sa kala umay no makinisa ka. After data ka bibibiyang mo ti ka arubam, awang mama ay na. Adet bagbaga tayo nga simbaan nga sa karubaan. Awan ati serserbina. Katalo tawanan, nagmayat kung kunayo, idaydayaw dali ti simbaan nyo. Kaayan na mo di jay, ayan na mo di espiritu di pudpudno nga simbaan. Nga adda nagkapsot ka, agiin na langon tayo. Nga adda nagkurang ka, agbibinatak tayo nga umadang, tapno sumanto tayo, ti karo na ka, gaputa lumamangkan ka, ibadek mo ti lumamangkan ka, ipurwak mo lumamangkan ka, dahil mo ti kaya mo kasi kamot ti riyan na ti langit kendagang, wano ari ti langit kendagang, kamalipatan mo ti kapsa mo, anya nga, dahil nga klase di simbaan tayo, awan at pagmamaayan na. Kamay-may Samuel at sikreto na dayta kakabsat. Damor nga improve ko madayta nga pamati tayo. Damor mga agpakpakumbaba di puso tayo. Damor mat nga kita ti pagimbagan ni kabsat mo hanga tabukbukod mo. Damor mo nga makikaaruba ka tumulong. Ngam no tayo kunakon sa kala umay no makimisa ka. Nagkanta ka, nagkomunyon kan. Dumadi ka pa'y agdato na nagawid kan, sa tayo tumanlag kikitan no Domingo, awang madya pa nakikaro mo, ay kabalbalatong aday ta nga pamati. Agsubli tayo adya kadaanan, nga tila simbaan ka sakraments, ada bunyag, ada punpon, ada kasar, dahil laang ti amutay nga simbaan, awan maawa, narabaw, nakadaddaan a klase ti simbaan, kanya-kanyang debosyon, agdibdibosyon di bangir, agdibdibosyon mo ijay bangir, sa nga repot na debosyon mo, nga di pa nakilangan mo ka, mga simrag ijay gimong mo, awan lata, ti mama ay dahi ti kukwaan tayo, dahi ti aramidan tayo. So dahi ti ko na ni Apo Jesus, imayak, haan nga mga not to destroy the law, but to fulfill. Imayak haan nga mang dadael, mang waswas, no di pakita ti pudpudno nga kaipapanan na. Kanagaya amutay mo't nakadado ti linteg ni Moses. Kay suda amin kay stricto dagom external dayjay. Hangga mangmangan, hangga agsidsida, hangga magkakaidda, hangga nagadado nga haan kanyada. Ngamti ni Apo Isusan ka, idi imay isunan ka impakita na ti meaning na anya dayjayan, awan pilpilyam nga kaaruba, aming agkasapulan tulungam,
Ited mo ta bagim tapno ag ginawa da. Ngano ti pampanunutan pa ilaang kasi ka, the same, iso mo lang nga iso. Katatarambakan tayo man ti piyesta tayon. Naragsak a piyesta kung kunatay man, di padpaduyak-yak tayo manan. At da ka diragsak na di pusong magserserbi nga lumaglagan. Puminpintas ka, di jilangan-langan tayo, iti tunggal may sa. Sa bagay, ilaksid da kung tanggay madanagan, taawanak ton, da ka itulatan niya. Ibagayon, tagsusubli, da kita nga nakimismisa kanya. Congratulations, makastrict dan taon. Naglaka, suratan nyo ida. Nagiti nga mga yat. Nagiti nakakusilap, la agkapyan to, nga tatarup-rupa yun, ay kanasaya at man. Padasin nyo mo ti umadya salsedo, takitain nyo. Yan. Deja yun, panayon amin ti ko dayta. Amo yun, dagita conflict, do not be afraid of conflict. Na yun di pa nag-mature dayta, no, mature ka. Nga di pang panunutom kasiksikalat ta, awan naabak kan Ti pa nagipagarup mo ti conflict ko, mga abak ka na yun nga sikalat yaglam lamang, tapno laeng napintas ginagam mo, balbalato nga kinatao datan nataytay ton akawang pa'y nagbaliwan na. Ala, daytoy pa nagkuha tayo, ni Apo Isos mo, ti pagtuladan tayo, ni Apo Isos mo, ti pagturungan na, anya dayjay. Di espiritu ti biyag tayo. Nagsisisa tayo. Way of life dayta. Wagas ti pa nagbiag. Lang structure. Tanong ipagbalinan tayo nga structure, kasi taramidin nyo dinomingo, kasi taramidin nyo dinomingo, inton pimano ni Rupo, ang dapay naramid. Yohan di way of life yung adda kadimot lang sumursurot mo lati pa nagbalbaliw. Iti inaldaw-aldaw nga pa nagbiag mo maririnada mo lang nga si katao na kani Apo Diyos ka adda pa nagbalbalin. Iti maririnam ka ti panagri na dagiti tattao ka umas asidig ni Apo Diyos ka puta adda ka nga kaarrobada. Ngam nagrigatan ta uray di gungluyo, uray di grupo yo ka adda pa ila lumamlamang mat. Nagsaya at tisangon-sangon itilikodan ay Apo, sit-sit-sitan nakakaslaulag nga nangalila. Nangalalaan tayo nga ruday ta nga klase di pamatin. Nangalalaan tayo nga ruday ta nga pa nagmature ti pamatin. Iso nga po na tayo ang agapumat ta leader-leader, asidag di simbaan, managnob-nobena, managkarkararag, di awagas ti panagbiag. No kas ano nga agbaliw, daya awagas nga daytay, haan laeng nga agbalbaliw kagapot adda mangibagbaga agbaliw ka ikarkarigata mun ata. Iso nga rod ti katatao mun. May kibsong tay mo amin. Sa bagay siyak samon lati agbasbasol da kayo haan sa umuna kay kidin da kay nga nalintegen tapno agpayak-payak pa kay nga mapanjilangiten kunayon sa agbasbasol tay amin, nakapsot tay amin. Iso nga rod nga awang karbangan tay aghihinnos ga. Agikin nararag tayo, di nga agbibinatak nga mangi pangato tina espirituan nga panagbiag tayo. Ala dati simbaan tayo, la congratulations. Nagda na itulong na kada kayo tina espirituan nga panagbiag yo. Daya ti pudpud no, apamati. Mamti karon na habang bumaybayag ka sa bali ti turturungan na, i-check tayo korekan tayo, aji puso tayo. Ipagarup tayo nga lumamlamang tayo. Awan ti lumamang. Iti pagarian ti Diyos tinalamang, dahi tinapakumbabakin mangibaga nga awanan. Ti maabak dagiti mangi pangpangato nga mangi paspasin dayag no anya na obraan na, mangi paspasan dayag no anya ti addaking kuana, mangi paspasikat tinalpasan na. Dai sikan ati naudi di pagarian ti Dios so nangarud ti kunana, dagiti umuno na maudin taw. Ala ni Apo Hesus imay na insuro kada tayo ti pudpudno nga katatao, pudpudno asimbaan. Iso ati awis na magkada tayo. Hanlangan nagan, jibiyag, jay puso nga may warwaragawag. Kahit aming kanya tayo, awan ti excuse. Ain ka pinaswan, babaen, ti balikas mo, Apo pagyaman ang mikin ka. Amin nangin ngayon ka,
kaputaya, pinadamida, na urnos da, nakapinpitas da. Tinapay kenanan, tiyumay itayawan, nagapo, titigo ken muwas, aungan nagpadugani. Angin ganain ka pinarswa, babae, di panikas mo, apo pagyawanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita, Kaputaya, pinadamida, naurnos da, nakapinpintas da. Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, kindagito'y adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Diya po awatin na kamadag iti datong kadagita imam, ket may paaya pa kay dedeyawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastami kapag imbagan tayo, hindi kadagupan, tinasangkuan ng iglesia. Apo talyawem kadday ti panagserbimi iti kasta makaayayo ken kadday ti adaton ket agpaay amang parayray ti Diosan nga ayat mi. Gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumang, Itag-ayo dagita puspusoyo. nagaling sa tagay tiyak, Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may karikit rambeng, Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin gatag nanayon a Dios. Tai dinto asaan mo masapul di panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Taawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi. Ngem agpaayda pa kay salakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantan og ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Diyapo a Diyos, dagiti amin apaswa. Ti langit ken daga, namuday ti pakaydayawan. Hosana iti kamatwan, madaydaya, ti umay tinatan ti Apo. Hosana iti kamatwan. Pudno na Apo, biig ka akinasanto, ket sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam gati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na gat kinunana, alain nyo gat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, iso mayawat to, maipaay kada kayo. Hastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka,
sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babayin ti krus mo, kinin ka panagunga, inakamin salakan, si kananubot, sa kalungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano di bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kinienggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, Madaydayaw kumang tinagan mo. dumteng gumati pagariyam, matungpal gumati naken mo, diday daga akas sa dilangit. Iddem kadakam kaldaw itoy, tikanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di na kami baybayan, manunugot isulisog, isalakan na kami kay Tidakas. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kapupam, tituray ti panangabalin kindayaw, pananayin din kabisar mo. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kati pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurod iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo amin kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, asyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, asyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, itben ka na kami tinagna. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakaniyak, hindi may salain na sa umabayin bagton ti kararo.
sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di ka may karing at serbi, ako sikat ikamang tas may sabangan. Inamili namit tinagang, kasta tayong nagserbi, tiyapon naruko, narasinanumon. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di ka may karing agserbi, ako sikat ikamang ni. Ngenday tabangan, duman pa'y naramit tinagang, no panubusan ti Diyos, grasya na di maibos, ibanga at kalinabagnos. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw mi, di ka may karing agserbi, ako sikat ikamang ni. Kas may sabangan, di namili na namit tinagang, kasta tayong nagserbi, tiyapon naruko, narasinanumon. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di ka may karing agserbi, ako sikat ikamang ni. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo tatulungan na kamday ta makapaimbag akaasim. Ket rokatan na kami kadagiti kinadakes mi, ken papigsaan na kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Naaramid sa tikan basing tata after ti misa. Naka-good luck. Dagitay mayat nga mga bak. Ti apo adda kumakada kayo. Gusto ko mga Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Nagyamon tayo sa Diyos. Agyaman tay kinagagsakay di amin na paragon na. Yang nakitinten na daraken amin na sapay kumakaintay amin na kay sa tisidong na. Amang ibulan na itinay